aha komera mwana arakayigurisha yewe wagomba wabikintu kitabagore babiri kumbe no kumumeze yewe ndakwica jewe ntumbona uko dakani umuniza ahubwo ndakwiniga inshuro zitatu ndakwerekera ubwo ndakubarira canke ibicendete ndabice byose niba ushaka ko muri uru rugo haba amahoro ntudusore gukora kuri uyu mwana wanje uranyuma. Mbe wa mudamu we barakundagiyeko uzogeza ryari kunjya umutima umviriza ndakubarire igihe cyose nzokwama mbona kanaga kotore muri inonzo nta mahoro uzokwigera ndonkana. nuko bimeze umara kubwire uzamumubona kuko afise amaraso yanje kandi n'ururimi rurakurira mu menyo tuzobana uko nyene. Nivyo wiyemeje sawa nanje ngiye kuraba boss umugore baramushushuye ai hari iwacu tuja kumupfumu murondera hagati aje murongire we nimba ushaka ngenda ndakweka system aje mu hagati umukorereko mbasha cyebe ntari no jamu kazura amajambo bya boss wawe. bose baragushize mu icupa kweli kandi wakoroze ntigeze akaraba basi. umugabo cyangwa gutsinda muri uwo mufurege aho muri ko mutagamba mujahe mwari muzire hajya je musi ndababona uko mwatambuka niko natambuka mwari muje guhumanya imirima ngaha ubu rero usigaye uje kumuzana ngaha muri rishamba ariko mugana urapfuye urupfu rubikwere aha nyanaha muri ibi bibingo uri maramaje kuzana gagakotora nkaka mwishamba ngaha kuri no murango aho waruje kuryama muri ibi bibingo kuri no murango urabona ingano nkora kubuntu hanyuma ngura umuntu w'umugabo wahe mugabo rero sinzoryama ngo ndatore itiro nkibona ukigerana n'aka gakosho wopfuma nyine ndakubona uri hajya muhira n'ugatacu mariye kagakotore nako karakanaguzwa ubwo bwiso rero mwari muje ngo mwishamba
urekure. Urabona aho uri kuri aya maboko wabuze aho ufata ndi gufata aha fata ukundi ni gufata aha fata. Urabona Madam, hari nubwo baza kwejana imamaje. Burya we ntubona ko nawe uri kurimara amazi. Nimba ariko so wabonye ntari kuri mbara yandi muhira. Umuntu yizeye kwifatira akayaga. Ucuna mu makwa maguru inyuma. Yajengira amahoro ko ndi kumwe n'umugore wanje. Mahoro. Wewe uzopfa wihambe. We nta kintu kimwe uzopfa wimariye. Ukiri inyuma y'aka gakotori. Uranyene gakanaguzwa ayo maso. Ndakurahiye nayo yiwawe kazoyazura. Uwa. Muri maramaje esifu mumparekesha umukobwa nyamukobwa. Afise n'ibisusu hoho. Uyo iryo shano gishano menga bajya bakaziritse. Aho kasakiriye haje wacu. Uboneka arapfa gatoye nakabiri. Cyose twibandanye. Ujahe. Chaha tugende muhira. Chaha niko ndakubariye. Chaha tugende muhira. Hewe nawe uhirahire ingeri inyuma. Chemanda kuzura ayo maso. Ubuhote ndaguhamba hanyene yarakuzanye. Hoshe tugende muhira. Hoshe. Sheri ngo buke. Aza Ngo buke muhira. aza he kutumbi. Ishanurira kumbe ni wowe wahora kwigisha ujya mukozi wanje ubushira soni gusa nawe kumbe nivyo wagenderamo uzura umugendera hajya muhira nkagira ngo murabagenze kumbe nawe uri ndaye hewe uyu ni mufyetana nawe umuyaya n'umuboyi rero murafatanye murafisiye muri komoraje mbe ndakubaza uyu se umuboyi ko Mathias ko ndiko ndakubaza impumyi irashaka kurongora iyindi none ga wa mugore we aba nabagutwaye iki ne aba nabo ni jewe zebura kazibirana ugesera nawe uri kuri abwo we tekeze cyo tubandanye twako turaje nawe nze subire kukubona n'umuso warimwe muhiri gwanje uje kurondora kajya gakotori ubura kigisha uburaya gusa ndagambiye mwari ko muraja hoshi yego twige tuzenumisa ipuragasana imve ku mutwe urabona ingene bisa murakava mu mwonga mwabageseramu urabona ingene bisa izo ndani ndabavumye na rero mubyeyi jeje muteke umugabo akubwiye agakobwa wewe ubugunda guhagarara amahoro cyane rwose bamuranga na wewe bamuranga kwatuvuye wewe uvuga gutekambaye wewe amasaha wewe ariko nawe yambika ututumeta twetwa utuniwe gyara kubese ngakagu impeta ga twagwa na sasa ariko nabisanga mushakoshi wanje amera mama yani kumeno to sa nayo ndagua singa nayo ndagua ni ngiye kuyishora singi ngiye kuyishora none kono gasa
Nakore. Sheri. Sheri. Wabaye iki? Sheri wabaye iki? Ibi ni biki? Sheri mbwira ibi ni biki? Nuko kwimana she, je narambiwe. Bibaze ko je ninya kutugarugura iwacu. Sheri warambiwe ni iki? Bibaze yuko je ubuzima je no kugumamo. Urabona ivyo umwana w'irya mugore ivyo yagize. Sheri umwana w'umugore ubu. Sheri, naya mara yatwaye, naya meta nyine yayinyambuye na Chanel. King. Eh? Nuko je ibintu byandambiye no kuri byo muri inzu iwawe. Are bagomba bambone. Aha bagomba bambone bageze no gugwa kwa kimeta. Nakwambitse. Sheri huma je ngoma ndabiye ko je nanje ndi umugabo nabihangane kuva kera. Nabihangane kuva kera Sheri huma. Huma ndakunda Sheri. Huma. Barambona. Barambona siko? Tugende wongere uhindure impuzu Sheri. Siko?
wihangane sheri je barambona tugende ndi muzi Mbashkuru. Wewe nakubwiye ngo uze twige umbwira ngo siyo turi. Ariko hariya tuba twagiye naho hari kwa mama hari muhira wari kunsanga nkakwibwisha. Jewe naraza bakambarira ngo babomoye. Je rero je ntumbaze. Wewe narakubwiye wewe nirazira guhangara so wambwa we. Eso. Yani imbwa jewe. Uri imbwa. Ngiye kugusorora cyo ndetse byanzimba. Wewe uri imbwa nyene. Jewe je nasomye nta na kimwe ntinya kukubarira. Kubona gwa nyoko wawe ro guhenda ukagira ku mabwiriza yabo uri umusega. Umvereza nonera ubwoba. Iyi nzu niho wayobaza. Mugwawe. Mugatari mugwatari mugwa mama wanjye. Je namwe sindagutinya. Reka ntunyice. Reka ntunyice. Mbwa ndayisorarere kigakwa ndetse kuntuka. nkeneye umpe ibage n'amafaranga ubu nyene ntaravuga kabiri urabyumva cyane nyaruta urayampa yuma nyaruta mama songa ukoze kuri uyu ukoze mu jisho n'ibiki bantu barire n'ibiki nabyo bijya guhana ibiki naniyo babunya shaka umugore wanje baki umugore wanje ndahagarana nawe ugahagarara wapfaka icara niko urashaka kubwira umwana wa kandi bajya umugore wanje nibiki nibage y'ibiki king nibage y'ibiki ngiye kwicara arashaka kubwira bage umugore wanje king nibiki yo ba haya nakani byagenze gute arashaka kubwira bage umugore wanje ndakanika ndakwica ndakanika byagenze gute niyo batwaye wayishize none aha komera mwana arakayigurisha yewe wagomba wabe ikintu kitabagore babiri kumbe no kumumeza yewe ndakwica jewe ntumbona uko ndakanika umuniza ahubwo ndakwinika inshuro zitatu ndakwerekera
kubera kubarira canke ibicendete ndabice byose niba ushaka ko muri uru rugo haba amahoro ntudusubire gukora kuri uyu mwana wanje uranyumva have byuka shakingi nawe uzosubire urayanka umuhanda